Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Salaamu alaykum warahmatullahi taala wabarakaatuhu. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se BBC Zarma TV. Masha Allah, laabaaro kaŋ iri kande araŋ se manti kala population wo, i go ga Salifu Zibba hã. Ne Salifu Zibba se ngey mana bay, ngey genre maana, ngey ga fay ngey ma maa Salifu Zibba jinde. I ne wo kaŋ Salifu Zibba te, vraiment, population boobo go ga salaŋ a boŋ. I ne a dooru ngey ga, a dooru ngey ga. Hala ifo si kaŋ Salifu Zibbo a ga fatta goy, hala ifo si kaŋ a na nga wane kwaayey gisi. I ne vraiment ngey ma wo-din dooru gumo, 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 gumo. I ne donc maana a mana hima ka wo-din te. I ne maana Salifu Zibbo ma guna Mali haray, mate kaŋ da Assimi Goïta go hinkuna, mate kaŋ da Assimi Goïta go hinkuna. Maana i go ga fahamandi kaŋ ngey wo lakkal si kala Salifu Zibbo ga, hala a ga ma ngey Nizero doori, maana hala a ga ma laabo doori, hala a ga ma laabiizey tankato doori ka faasa ngey se. I ne amma kaŋ a na kwaayey gisi, vraiment kaŋ a na nga goyo gisi, i ne a dooru ngey ga gumo gumo. Ngey mana bay hala a ga wane te. I ne wala mo daray yaŋ boŋ no a te a se, wala ba i kwaara ra no a na te. Vraiment, Salifu Zibbo, iri wane colonel zeena, masha Allah, population wo, i go ga ni hã da wane. I ne vraiment wane kaŋ te, a mana kaanu ngey se, a mana kaanu ngey se. Maana gaabikooni mana hima ka nga kwaayey gisi ya-cine, pour rien comme ça, pour rien comme ça. I ne ngey mana faham da wane, ngey mana ma kaani pat, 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 pat. Yaadin no ɲa fo siney, iri ka araŋ se neewo, araŋ ma si dinya, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter, araŋ ma partager mo.